Wah, Ade batuk, minum anakonidin herbal. Ade batuk berdahak, minum anakonidin ME rasa blueberry. Itu sih adek batuk yang disertai pilek. Minum anakonidin batuk pilek rasa ceri. Kalau demam, tandanya batuk disertai flu. Minum anakonidin OBH rasa stroberi. Beda batuk, beda anakonidinnya. Kenali jenis batuk si kecil dan segera minum anakonidin. Anakonidin, riangnya dunia si kecil. Produksi Konimax.